Intenté compensar, preguntarte la edad, cómo te llamabas, en qué estación pensabas bajar, y no supe qué decir, me engañaba al hablar, alucinado sin ninguna razón. Y yo te vi en un tren, yo te vi en un tren, y no pude ni siquiera decir hola. Yo te vi en un tren, preocupada de más, quise ayudarte y ya no estabas más. Intenté compensar, preguntarte la edad, o cómo te llamabas, en qué estación pensabas bajar, y no supe qué decir, me engañaba al hablar, alucinado sin ninguna razón. Y así parte el tren hacia la ciudad de Rosario. El último tren experimental se prevé para el 11 de mayo, que sea de forma oficial, 120 pesos el valor del pasaje, una frecuencia de cañada a las 6 de la mañana y devuelve a la tardecita. El pasaje se va a poder sacar en cada una de las estaciones y próximamente, por lo que pudimos averiguar, vía